Horas madi hita salut na mauliate madi Tuhan diaka haulion nang dilian na tuhita sianarin yang salpu satu hari sadarion mauliate matong dihita kana marholong ni roa sude akka damang nang dainang nadong di ingananon naeng patuduhon akka holong ni roa doon dihita salut na. Jadi di son dihamu amang inang rodo hami di son sian STM Baloi Center STM dos Roa. Jadi di son otik sosadia be hami naroon alai memang agak kurang do tongon naengon balasra maroa muna mamereng haroro nami. Di haroro namion tangyang doon. Jala gogo doon dihamuna akan namang ulaon na umbar tulo mo derwani Tuhan. Jadi molosian hami dang adong pola hataka upasa molo dihamuna na tua-tua ni pangoli dot namuli las marohamuna semoga panjang umur sehat selalu asaboy hitamo senang ari naneng raw pajupang di hari-hari nauli ari nanenggan memuliakan Tuhan yang Maha Kuasa. Jadi itu pengantin. Kalau nasihat tidak terlalu banyak. Yang bisa diartikan hanya sebelum hari ini ada kalimat yang bilang jodoh di tangan Tuhan. Mulai hari ini tidak seperti itu lagi. Jodoh itu sudah berubah menjadi perintah. Alana di sini ditulis yang sudah dipertemukan Tuhan tidak boleh dipisahkan oleh manusia. Berarti semoga langgeng Tuhan memberkati sampai boy mo senang ditiru hamuna tua-tua kiri dan tak dan kanan sudah seurma tua. Jadi saya panjang mau umur. Jadi di son dang pola pagoda kuwe si dohono be adong do di son songon anggaran dasar ni STM ta hita do mambay non oti doon alay gudang do yang non na tua. Jadi hatanyon si titi masih gopa golang gorang pangarahu nain na otik so sadia ben non na upasat tami batuan di Batama namanggohi pasu-pasuna. Emma tuturu. Sa nisolin na satu botean. Nung sa beta bau tapasidung akka ulaw ta ima ulaon las niroa pamaso-mason ni buru nang anak ni uriat tay say saat masudehita tupang gabian nang parhorasan. Butima. Emma tuturu.